Peb mam caij nkoj ces ib sij ib sij pob caus peb os. Peb tsis nqa mov tuaj as, peb nqa mov tsis nqa nqaij. Nqa nqaij, kuv twb tias ntim nqaij, koj tias kom txhob ntim nqaij, ntim nqaij. Tias txhob ntim nqaij ces tag ntshe noj hais tias tsam no tias ntsoog no tiag lauj. Nej mov qhuav xwb peb os. Cas peb mas nej mov qhuav xwb peb nkoj dag pob caus no. Hmoob Meskas ua cas koj tsis thaij thaum peb thawb lawm? Puas tab nej thaij, nej thaij kuv ib tag lawm li. Es peb noj mov saum koj no. Peb twb tsis nqa mov tuaj peb. Nqa mov tsis muaj nqaij ci ntuag. Peb noj no, peb noj pem. Peb noj ntxuag cov zaub qaub xwb mas. Peb noj zaub qaub ntxuag. Noj zaub qaub ntxuag xwb. Peb noj zaub qaub. Peb noj zaub qaub ntxuag. Los peb tuaj pem peb rauv taws hau ntses mas noj. Koj pem rauv taws hau ntses mas noj los. Cov no tsib moos a? Ha? Ib moos peb caug. Peb mas tseem ok xwb peb. Peb mas ok xwb. Peb tab tom lom zem xwb. Cov los kuv thaij video los. Ib hnub no lom zem tshaj plaws. Nco qab thaij puas tab. Noj ntses pem dlej noj cuab no ib sim mas dlej noj nyuj qhuav lawm ces peb ces tais nkoj tas zaj tas zog. Ob no tom ntoo ntses ob no. Ntoo ntses. Nej caum puas yeej mas? Wb koj dej ntiav ntiav tug tsis. Mus lwj ib tug. Cas luaj li tus mus lwj tid. Tus ntawd mus lwj mas, thaum Meskas ces mus lwj ntawd los mas. Dag tshaj plaws lub xov tooj, xov tooj qhab noom xwb. Twb pw xav npua xwb, nqa tuaj pw peb npua xwb. Daus ntses, daus ntses qav. Hmoob Meskas, peb cov Hmoob Meskas dub tawv tas li. Koj npua daim koj nruab nruab mas laj tshaj pog. Npua ntub ko mas. Peb haus lawm, ua tsaug, thank you. Haus cov peb saum hauv niag ntws na. Cug peb. No, tej nkoj, nkoj dej ntev, tus dej pam cab los nws xav txog. Dej pam cab os, nws tus dej pam cab uas los hais tias loj loj na, tam sim no peb lub nkoj twb mus tsis tau li na, peb lub nkoj nyob ntawm npoo av xwb na. Ces peb los daig nkoj npoo av xwb. Ces ke mus ke thawb nkoj, ke mus ke thawb nkoj. Xyov tsaus ntuj xyov peb mus puas txog chaw as. Tsaus ntuj peb mus puas txog chaw lawm. Tsaus ntuj mus puas tau txog chaw os. Pom tsis zoo li. Txawm tau leej twg. mas rog tiag tiag. Kuv ntawm wb tus ntoo ces noj tsis tau haus tas tas.